Chiklojonni ta avelang OC Anthony Rongpia phan puthot kelarjia phan hukumalo kapaklang. Manai ronghang arongalong kaching thoramo ledam de pinlang buke ahok kalipusi MMC lamklar kipi. CM Tuliram ronghang rubber kenam akulat kangku. Kedoan birta kelang abang pubang pidon pan sami nilihin pen adap ki me kardom ang bajirik lo kardom. Pini karbing long life Adap Abirta long pen nilisami Julie Baby non arjuik tha birtang tom pen. Kheroni OC Anthony Rongpia phan kelarlem data putha KSA UKSA lapen AAGSU atum ningkang samse chepaklangsi thurpak pen kachesong padopon. OC Anthony Rongpia phan Kheroni police station along kewan Chiklojonni anta pleng prelang. Puthot ulukunchi petrol post along an katerek jia phan hukumalo paklang pontanglo. Anthony Rongpia phan kelarlem dada puthak kedamtang pai ni phai cap arni KSA UKSA lapen AAGSU atum chelang rapet pen ning kangsam se chepaklang ponsi bangso katerega hukum alo khangnangji pusi kachesong padopon. Anthony Rongpia phan katereglem dada bangke nitum chedon dun thekhe lapen ning ingsam se pusi KSA UKSA lapen AAGSU atum West Karbi Anglong SP phan panongsi CIJR Khan arideng ipak pinpuralo pajirpon. Bangso pinpuralo along ke jonga tengke Anthony Rongpia phan katerega hukum alo nonamat pasang nangji lapen CN thunangji anparta police asai phua phan katerek aman pinangji pusi jongponlo. Liphan ada katerek ji kolong bangke nili Karbilo charle song hamda national committee adrenal secretary hin penili lamthe si paklang tu the lason aron re penang eklema bangke nili tum lada kedon onek the arona hormo arona teng si claim nai arona teng te pulutang de la bangke nili tum kapre ka sa engdeng tu same nili tum kache song nai angdeng nili tum do angdeng pen angdeng hala tu kache song angdeng tu same nili tum dam nang kogi lasi hala panas kache song damji akhir nai tangrak angdeng anak padam de ji phan nili chuning riglo ladak SP Mohodoy phan lapen nili tum ladak aron kang chap ake hoy mate ake theki ding atum phan aron kang chap atum phan kachuning rigela helo lasi laso order copy bangke totally cancel nang porno namat cancel je pulotang de nili tum immediate non laso puthak nili tum ladak kache song tang rak pen nili tum che song ponji busi nili tum lamchak chipilo. Kheroni pen mohontaran karbing long live. Mahamaya constituency kaparlo manai ronghang arong kaching thuramo lidam de pinlangpu news channel along manai ronghang araratum akoi kibana puthak Mahamaya Mondal committee pen rong asaratum lamklar kachepi. Mahamaya constituency kaparlo manai ronghang arong dolong penchenglok kaching thuramo lidam de pinlangpu rong asar lapen rong amekaratum news channel along akoi kibana puthak pai ni phai kep arni Mahamaya Mondal committee atum Ferangkia mai phasi lamklar chipi pon. Ferangkia mai along Mahamaya Mondal committee atum kaningjia tengke manai ronghang arong sorkar pen kipi kachitia hem ajhagatum gas ke longdun lapen Prime Minister Krishi Yojana scheme pen atangka longdun rentilo lapen non kijun alanga phanta ringwell isi ki hujia phan sai ke klema hukum mate order alo long tanglo bonta non malom arwe ke janga joini si sai ke klem pangcheng long le reglo halpu dolong setami news channel along klangpon pe pin positami pena dik angbong sangti arlong ke klolote asaita pangcheng ponpo lasi manai ronghang arong along kaching thuramo lidam de bua bangke chok thi busi Ferangkia mayalong ningji Parnisia news along ke klang alama bang haladak news along ki paklang pon ateng pen kitok pon ateng pen alam bang nilitum long pon pedet lasi dak alam bang lason henlo ladak lunsing teron kachi chaga teng pen dak manai ronghang arong ajata long pon pipin po alam siklang lasi laso lambang nilitum non dak arong nangli rock pen kilang pen nilitum kitek long bang ke dak sorkar pen nang kipi sanitation litrins tame adon things tame dak long lab lo gas tame kilong si ke ong lo Prime Minister
kriki jujuna la so schemes pen a poisa stame dak adontin ta long edlo la pente hala dolong alam si la tumpu la si la so dolong stame labang ke la news long le pipon pipin positame alang tum news long le paklang pon pipin stame alang itu mafan apram daga pachini ke do la so dolong stame la non amat la so dolong stame kim kon dia fan iam dun sing teron tim pen kachi sik tang si dolo Lason thak thak si halapu news channel along akoi ki banbe manai ronghang arong asar sing ronghang ahin pen pherangke amai along lam klar ka chi video na tengke nilitum rong isi ka chethan chingwai pen le social media phan ki hangkali regional asong ASDC ki hang pena jok alang litum kaningje du nangji alam niliphan nang sot hub amat si nili ningje du nang koklo Sorkar along dota ale avelo ASDC along si dodun popo alam ningje dun detlo ahoklo nili ningkithi hoya son ta dokoklo athe nili tomarong paphidun piklang setame nili em lunsing terona phanle kichupu vegji pukali lapen lam dok lam thu pen nangke bai po alam ta ningje longle muthe MSC election ahut em lunsing teron ke bang ahut towar pen dolong nang piponji pu kache chakte kang alam si nilita ningje nang koklo pusi rongasar sing ronghang lam the chepaklar pon so karalong pen ke dudun thekelo ASDC pe regional party ASDC long dun po ma ke nilita ninge dela ta nilia holo nili ningta kichi hoya system no je nilita rong anda dekbar so si dula towar pen danglo milang pen danglo asa dekbar ke du pen na jo masi nilita la so bangke pu dela sta milun sing sa phan le nili kichu puwegi polang kali mana son regional dunji pu bangke kali je lun sing sa kichu ke do alamen si la bhuna chang pu bangke nili ningi du longle jate MSC election hurang lo je towar bangke na pipo aso dolong mangkin pipo bangke sana pukanga jani masi nili dai ki bangke ninje ta kichu ke do alam si dakhe ninje kang pu bangke nili ningi longle denarong pen bikrom teron karbiang long live Duar Bagori constituency kaparlo lakha hini dolamara polling station angkang rong trok sose araratum towar kanglem erajok kedam kebang kasik saga puthak Duar Bagori VDC chairman sarkoi rong phara demalong an kelang charidam Barla nang letanglo di flow aroi lang nang thelipo aroi lang nang thelote itum alongle inglem lipo pu anikan wangta barla nang lelote di flow aroi akum ki dwara ratum aning bibi thethesi nangle rokti tia sonlo athe bangso adi flow aroi lang ki thepena jok ki ongdung araratum biri arlo cho e cho samasona mongta longle kanglem longsi lang pon etitilo bangso jok aninkan wang alang ke the jongsi biri alongle nangkang right pi pulote kopuson si biri alongle khowe bithi kachu ejia phan ning ke hang dohelang lang the ling si inglem pon bom la pulo prang ta nang lang atum ke dolo wang bom lo wang ni ki thom la pu party ni thom wang lo so tame thang ta nang klem pi pe la si non bang ta ko ke the ding dom phan kachuning rilo la so alang phan kap ke pabosai dia phan ke nili klep pi pon tha pusi nang litum phan na chuning ridun ko pi lo na hokken de la la hai litum ke na hokke la phinu ke ko ve ke la hai anta phinu ko ve pon lo pen nok aphang nok ta dopik nok anta pon lap lo pen la bang so ko posai dia phan mi thang si kam klem lo chek tap lak si jo kai lo jong kai ta lia videsi akwing lem pon thiplak atilo bangso longli kanglema puthak Duar Bagori MSC Richard Tokbikar Julong pen adima long an kelang chari dam jia phan Duar Bagori VDC chairman sarkoi rong phara phan adima long an palang chari dam toilo kahomri damahut Duar Bagori VDC chairman rong phara sang hopen kaningche pona tengke bangso alongle kanglem alama puthak MSC Richard Tokbia phan pachini dampo lapen asai keklem phijia phan setami nilihin penta than ponthu popusi ningje pon nili tum dak step ke ding ke la lo prabjin pen bonai nang po nili stame dak dinang dolamara arara tum nili phan complain nang pilo sar phan pachini phan si MC sar alangli nili phan pin khat si la hai ka do we lang nam thapulo nili nang lang lo
nasi hok lo dak bangke tuar ke long bangke langkang len bangka hok lo rat tum ke cileng sung pig lo athe dat pun athu rong pli rat tum ke cileng imena tuar ke lahan lo nasi la support bangke prabjin pen ke claim ji phan nilia misi sar pen chingwai po asi alang li kopia bidi pen si lebang so kam claim phan ma nilihin pen dame unan ke nili por izut po Halapu Karlitang alias Hanse Achor Kaninje Pontua Tenke Bangso Aroy along Longle Kang Lempen ke Kang Ponjia Phanpu Aphong ke Langatung Banglo Bonta non puanta Asaya Bang Thekpon Long Lelang Lasi non kachari boma sorkar atumpen nang selam ponvek popusi aning cepat hipon Dola Marapen Arjison Rongpar Karbiang Long Live Manja along KAAC CM Tuliram Ronghang Karbi Anglong Arlo Devak Katiki Arara Tumaphan Jojor Cholang Avarsai Kenang Sot Pumatha Ponsi Devak Kenamakulat Ingpu Pipon Tanglo Kedamtang Aruni Phaikre Troxy Arni Diphu Karbi Anglong Sports Association Asahe Malong Karbi Anglong Autonomous Council Lapen Karbi Anglong Rubber Grower Association Atumangbong Karbi Anglong District Arlo Devak Mate Rubber Kachutiki Araratum Kisungke Boy Puthak Arsik Jitpen Kachingwaching Sai Padupon Halabangso Kachingwai Amayalong KAAC CM Tuliram Ronghang Ahinpen Devak Kachutiki Araratum Kisungke Boy Puthak Kamatha Parsik Ponsi Corona Avuresek Kapan Hok Hedeja Phanpura KAAC Pensi Devak Elinalo Pharo Isira Thomke Banampen Kenam Dunjia Phan Lamchak Chipi Ponlo Lapen alang ni lamchak kachipia tengsi kedamtang pai ni phai kep arni manja along kedo lumbajong lem sasahe malongsi KAAC pen Dewa Kenamakulat ingpu pipon tanglo Manja lamding lem salong Dewa Kenam Akulat kangpu pona sontak taksi Karbi Anglong Arlo Longkre Troxy alem salong KAAC pen Dewa Kenam Ponjia Phan Tangka Pali Edluputa KAAC CM Tuliram Ronghang kangpu amayalong pangdakpon kami nilitum 14 days ke lockdown में क्या मतलब बॉडी चेक लो लापुला बेन कार्बिंग autonomous council treasury office ना बॉडी चेक लो लाहाय का शिक्षा का जोइनी बेन मार्च सी चेरसो अपोर्टिंग बेन ना तुम्हारे चेरा पुनो में जानो सब पिनी बेन के चेंग इगलो पिनी बेन के continue long great proxy alem sanil tum tangka pe adlo la soteng beन si asu la Devak mode rubber kachutiki atuma phang niletum alang tumyong si phik dolo pulong te rubber do iglo pulong te Devak dolo pulong te lem satum bhan tangka people aso kenam ponje bhane tukar gelo ton mas council pen adora bang ke pharu siga thomke bador pen nam bonpo niletum chiperai lo la soteng mersi la nam bonber ko Devak Akulat Kangpua Mayalong KAAC Deputy Chairman Ritesh Inghi EM Raju Tiso EM Omor Singh Tiso EM Lun Singh Teron EM Kache Rongpipi EM Prodip Difusa Lapen MEC Atum Dor Singh Ronghang Ram Singh Timong Anparta Karga Mate KARGA Amaipu Sai Singh Rongpi Atum Pentanglok Penangan Kithekiding Atumta Chetongdon News Desk Report Karbiang Long Live KAAC EM Barim Rajendra Rongpi Chapatir Pi Ponsi Pai ni Phai Kep Arni Hanjang Lang Soalong Autonomous State Demand Committee Mate ASDC Bokajan Constituency Committee Kesengamai Padopon ASDC Bokajan Constituency Committee Amai Phu Budheswar Karmakar Pen Kachapahim Phu Amai Along Alohi Sarpo Aman Pen MLA Barim Hemsing Tiso Kachetong Dunalong ASDC Central Committee Pen KAAC Chairman Barim Daniel Teron Ram Singh Togbi Sanjay Kiling Komal Singh Bey Vidya Singh Tiso Kangther Bey Pendanglok Ke Ongdung ASDC Klembangatum Chetongdon Bokajan along ASDC Asong Kedamtang Surihini Ra Krehini Aningkan Pen Pinian Ningkan Nerkep Anlo Lasi ASDC Asong Puthot Kapang Tangpon Tujia Phan EC Ingtang Kring Committee Bang Seng Ponangkok Popusi Thanpa Jirmi
Mayalong ASDC asong pangtang ponthusi kebangji surihinira ingkora iseningkan MLA kidigahut chepahaisi paklang ponang popusi ningje ponrenti আশা কৰিছো আমি এই পৰিস্থিতি ৰাজনৈতিক পৰিস্থিতিয়ে হওক সামাজিক পৰিস্থিতিয়ে হওক আৰ্থিক পৰিস্থিতিয়ে হওক আমি সকলোৱে একেলগ হৈ আমি সকলোৱে জানো বা নতুন অহা যুৱক যুৱতীসকলে অতিকৈ গম নেপালেও তেওঁলোকক দুই এষাৰ কথা ক'ব বিচাৰোঁ Non ke dobom BJP asong atum Karbi Anglong arara phan kache chagalam thi non puanta kache papleng predet pensi radatum chini pamilo BJP ke Karbi Anglong arara phan kachong phuchot puke lapenan parta Karbi Anglong ato ano kaching thur ke ban thekji ke ASDC asong an chodlo lasi non bokajan LA angkang arlo alongta ASDC asong along kewangji atum do ulang pusi MLA barim hemsing tisopen ningje pon non bukajan LA segment ba parata difu LA segment hawargat LA segment lapen boithang su LA segment alongan tabe non uthot ASDC claim thunang pobusi rong atok anu anta methang si committee mukha chiseng bonbom lo dam bonbom lo laso message party long nil tum long tanang li bonbom lo lasi kaddo kowe kache songarat tumhan andame ASDC long chi okdun pet pu puan ning kamatha tumhan an tame non gewang we tumhan an tame nang chirap dun pu sin nil tum hin pen ning the pon parlo lan mitike ilitum kemang da mahemprek lapena hok hak ladak kenang sot development kelong nai real autonomy lapen development kelong ponang ji pulonte ASDC a party pen mitike unile pusi rong pen atokonu tame la so lamang plangpon Bangso Amayalong Lakha Inkoy Rakethom ASDC Bogajan Constituency Committee ke Langchari Ponjia Phanpura Ramsing Rongpia Phan Maiphuar pu pekpon Lapen Pitington Sangma Chunbang Sami BP Pangrum Chunbang pi Ranjit Togbia Phan Saihem Chunbang Lapen Bang Thomkep Atuma Phan Klem Bang Arpu pekpon lo Bogajan Pen Anantera Karbi Anglong Live Tang dipin Adap Abirta ke lapon sikang tonik lo domi thak me kurwang tho